mwana kuchimwero nepikipiki eri stage miwa. Oh, stage miwa alia. Stage miwa. Kota ma stage miwa. Mongina. Mongina biore. Ejere tu cuma sabet. Okay. Oke, kurang network tadi kurang. Tinggal kuan ni kenta. Hah? Tinggal kuan. Ini ada saya itu nunggu kita tahu kodinya. Murigiri omanchu murigiri twasomo kano yiga togenda tekubwati igobona yiga tore nsemo ya Mungoli twaitanire Mungoli High School togosoa ebitunu ebi nebitongo egere tukikwaruruka tosoa ensemo ya Masobeti tukikurigie nkeria ase omwana oyo Sara amenyete tigota gosasa ogete oseiga abisire lakini twenga iga amenyete orase emikinyi yonsi kuru November 2024 oikenga kiachete gotoka gose kweorokio mutinyo yo kianda omwaka oyo 2025 igo igoto ikorrega toranyara kumanya ng'aki omwana oyo acheto naenga kie yonsi na kiba amanyetaro igare ngorro muno omwana osirete osoborete se igare ngo buna omukamo murobo ayonsi togenda sobwa mutike semi ya Masobeti gotogosabanga mbanje gokwana na intwe gose bagotorra mbatenene egora gokwaigo ng'ekero omwana oyo achikorusi waroro oyo muroyo mubwate somusachi mubwate iga akabichuko ono yaturasaba torore gose mbanje gokwana na intwe na no gosemerwe to ngamba kwane nyaba gokwana onsi no nyara senchira ayo bwikira Masobeti ngotiai? Ngotiai. Masobeti neri? Teremo. Atante.